Selamat pagi teman-teman, di hari Minggu yang cerah ini dan bertepatan juga pada tanggal 1 Juni yaitu hari lahirnya Pancasila. Nah, di hari Minggu pagi yang cerah ini banyak sekali momen kereta api yang lewat di sini. Tadi salah satunya itu ada lokomotif WNB atau White and Blue bersama kereta api Majapahit. Nah, ini sekarang kita KRL dulu ya. Nah, yang tadi barusan lewat itu tadi baru momen pertama yaitu lokomotif WNB berdinas kereta api Majapahit dari stasiun Malang ke stasiun Pasar Senen. Nah, nanti di selanjutnya kira-kira kalau nggak salah ada 8 momen nanti lewat di Bekasi. Nah, oke, gimana keseruannya di momen pada tanggal 1 Juni di hari Minggu ini? Ditunggu momennya segera. See you. Mantap.